Fatal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo so fo. A mai so tapo inga tama matina matua. Tela ho mo mai ai tato fasalong le nei tula. Mai le parlemene po na fola ele minister so avai mal EPC le fionga olo of fitiva ai. Le tupe e tolu miliona tala. O le afatino ai me sa tal sanga mai ai si afatino ai la to ploketi so avai no. O le tolu miliona tala fo ile il saunuanga tali el minister e totongi ai lisi o whanua. O lo tutu ai boa holes ile atunu. Totongi ai male pili o le eletise o la ai pamu e ao fia umai le tunu. Peitai. O tato mai tawina le angia whaalawa i tele mai o le whaasea. Ale ainga e ana le whanua i vai maunga o mai atusi atu ai le ofiso tausi mawaenga. I fuafuanga le EPC e whaau ngā le whanua lea. Mō ngā luenga whaalea le loto sa masonu le ia le awhiwai a le EPC. I le tusi atu le ofisa tausi mawaenga le ainga e ana le whanua mō ngā luenga le EPC. Talu mai le tausanga e lua o ma ua ma lie fo'i ia e tutungi tupe e tuso le fitulu a feiva se lau tala. Peta i o mōni mausuli o le whanua. O le a feiva se lau sifulu walu na ave ele la tau whanua. Ai whatu a whaailoa ane ia te ia lea fofuanga le EPC i le lua tausanga mulmuliane. Ma savali ai nei i le fitu tausanga o whaatalitali lavalo lato ai ngai tutongi atu le nā tupe ai le ai. Peitai. O le langalanga ane ele minista o le tolu miliona lea mō ngā ruenga whaale leia i Samoa atoa. O manatu ai le suli o le whanua lea o lo o whao ngā e le EPC o lo o maua tupe ai o lea lava e whaatali ia le taui tupe o lo lato whanua. Mai o le sila asanga o titilo iai le ainga lea o le avelo le whaamsinonga o le EPC. Mai le parlemene le vaeso nei e ui ina sauno mai le whaipule o le tūmalo sa tupaitea. Le fionga lau tafi fio se lafi Purcell o lo o mamala wale swawai tu ma o ti o wha o ngai tangatolo nei tūmalo. Mai ia whautua ina le tūmawa i pea ilo lato vai tu ma o ti mama o iai. Peitai. E le o tu uai fuafuanga le malo mo le wha solo atu peo le swawai mama. Ia wha sopoli ai sa vai ima upolu. E peo na sauno le minister pulengo le swawai. Le fionga olo a foa fitiva a il parlemene. Saunoa olo le wha moe ia wha ta oto, laina paipa, ia so o le moto sa vai. Wha o ngā aipo holes, e whawhanga ai le vai mama wha apei ona whai ai upolu. Ua iai se company le walo whama ia Samoa. O tali atu foi le minister i le mana o ngā manono tai. E pei ona tatalo ane ai lo na whai pulei o ngā paipa i le motu. Saunoa olo, ua maua tupe mo le ofe i manono tai. Whaapena foi i le tū malo si umu ma le pata i tū pailunga e pe ona talo sanga tō lato whaipule. Ua whetawi ngā luenga e whaalelei ai le mga alai funga lei le so e le LTA po le Land Transport Authority ma le pisi ai nei o mga alo le taulanga i le toea e ai o a onga. Wa amatai nei le onga tulanga lua St. Mary's Savalalo ma le kolisio St. Mary's i Vaimoso. Ma le tele wa onga tu ma o te uia le mga ala ua whai ai nei le ngā luenga i le taulanga. Ua whautua ina le pulengo le LTA wana o le tasi lava le tu ala e wha o ngā mai le valu le tai au i le se fulu lua i le awauli a o wha atino ala tō ngā luenga. Wha penao na toi tatala i le se fulu lua i le lima i le fiafi. Mo aveta vale wana o le ui mai vai moso anga i mai i funga lei, Savalalo, mo le taulanga. O a fianga o mga ala lei funga lei, talu mailo longa matawhenga i le amatanga o le tausanga na poloka i le tasi o ala vai au tui funga lei. Lea ua mae alona wha mama. O le tua lalo, a le LTA ia wha o ngā isi mga ala i le taulanga mo feo inga, e fo i ai le uumi o laina ta avale matua i taunu uai. Na ato ai le numero whaipule o le mota i le pōna pō. E whaawa wai o na whai al whelo i ngā parlemene. Patusa i le lua i le awa ulia nafi, na toi whaata ape e le fionga le whongawhetalai papali i li o ta eumas pao. Ia le whono tanu e to tele sa le i toi fo i atu, mai malo longa o ta moftanga o le awa uli. Peita i o le whelo i ngā parlemene i le tau le valona pō na toi whaawa wai, le whaatala no ino o na li poti wha parlemene. Ala bona fa leo se langona fo talai. I le tulanga na le mfai e fa wa tato fono le tula lua le odi. Ngona lava fa no ona le ma popo mai to tele su fono le la. Ai sa yo malava lo to mo malu le lafo.
sa te whaatūlanga ai tātou tūla whono. O malawa na tali sua mawhi o toi lava to tere, ma le toi fwoi mai e mese lava i le tū o loa ngai al tātou malo. Ara lofa o lo si sila mai le atunu pe e leo se whono se pale mene o tau sa ili di sui mamaru, wha atoa at whainu mera whai il tātou whono. O le wha malo si lava fwoi le al whongatalai, tai a umo ina se i tautua nālo tātou wala wina. Ro tāpo i mai le atunu. So i titi lava na whanoi mai ai aro lofa tātou ngā lue whatasi, manu i ai tātou ngā luenga mau ai se ai o tapo e inga Samoa. O lo o tau wha mai a tātou ripoti mantali na malo ai ua tele teimi o mau, ono le manatu ma mafa o to tele o tātou whaatutuanga o le atunu o whiwhiria mai i tātou. To e talo tuai whongtalai alo whangia tātou ngā luenga mo tātou wala wina. Mata ngā sisila mai o le atunu ua le mawhai o whai tātou ngā luenga ona ua ese le mea o ave i e whaamua. Tātou tai, tātou matai, tātou sui whiwhiria o tu malo e whian tusi ao i eile atunu. Tal tonu le aleto tu lai mai le ne whawhita au le lumanai. E whatati ese tau manga le tu lai tasi le ori ua mai sao noa le susfono mo ngā ngai whamaunga numero lua. Ia mau te tonu hoa sui muri le na e tātou whaatulanganga. Ia o le mele tāpalo whionga le te fono. Mo tali foi tau niso tau sala ngā sui malu parliament. E toas fulu ma le lua sui mamalu sa tu lai ma wha lia so la tau langona le neili poti. E poti e wha matanga luenga o lo wha peona au ili ma so eina nei komiti. Ma nei uma sui mamalu. O le au te lenga o le lato saunoanga o le whaafitai. Nisi e lango. Ia manisi foi ua mai lato fautuanga. Ia ngata i lea. Ia tu langa foi e toi whamanatu a tili mtanga luenga o le komiti ma le fionga le minista. Ia nisi o vaianga taua e au na whaawau. O le au tali whala waiteli. E tu langa i mea na sa la ngā ma whaali e fina ngalo sui mamaru. O le mtanga luenga o le suavai. O le tasi le nei mtanga luenga sili o na mana o mia ma tā ua. Le lato usao po le o nanga i tonu o le tātou watunu. O te whaatu saina fo le nei mtanga luenga se mtanga luenga sili o na whainga tā o le lato ngā luenga. E usua i al susu. Tu lowe umale aso o lo susu lava isi. Pe awha pe le anga le tau. Pe vili mai fo ini whaafi tau li tau suavai. Ai alofa lava le matanga luenga ma lau whainga luenga le usua. E susu mai le tai ao se ia pa ia le fiafi. Tei mea maa navai. Lono winga. O ina e tau mai ai. O lo ngā lulu e puno wai pea. Alo ma whanau tu lowo la tu langa tau suafa. I le tau tuaina o Samoa mo na tangata. O le whaafitai sili mtanga luenga. O le mawhai o na maili poti taitasi whaal tau sanga. Ina i mawhai o na susueina o le komiti wha parliament. Sei mai tau wina le whaaluina o se leni. Po o whaalu te tau. Po o sa o le whaongaina. A oa fo ini lape mani whaafi tauli. I le whaatinonga o le lātou fo ia unanga i le lātou pito la au. E ia na tero la ngai tino sui, ia o lātou la ngā mai tūlanga tau ai tālafu. O le silfia la ua fionga le whongwhatalai. I le lipoti whai tau sanga mtanga ruenga. E tele si ai tālafu o lo ta oto i tono mtanga ruenga. Ai tālafu o pili sua vai e le tongia. O pili sua vai o ova male tai tos furuaso. Tai yonos furuaso. Ivas furuaso, faso solo lava. O isi foi pili o suavai, ia o pili lava o suavai am tanga luenga. Ia mapaanga masani ale tanga luenga. O le tamo fai am tanga luenga ia o ina ia nei e talafu. E le se fainga o fie. O le tamo fai fo ia o ia fa mau popo ai talafu a wale tupe mau am tanga luenga.
e vai alofa foi ya lo fa na lo nga I tu e fa tino nga luenga e fa fi tau le Ai nisi o tala mai le tātou paanga le sunga a Salome le Swasu. O le tai au nilia e fuafua o le atu ua I le tau salo Samoa, lo tātou atunuu, ai malanga atu loa I Solomona, mo le tauanga tele o le sa iliele o se tau sala fau le Pasifika, lua o lua lima lua o lua ono. O le itara Jeremia Allen o le tau sala lea o Samoa, lea ua tofia I tau vaa I lea tauanga tele. E mo le silafia I le mamalo le atunuu, o le lona valua I le nei o tau sanga talu ono wha mawina, pale mai ei o tamaita I tau vaa a le tātou atunuu, I le tauvanga le nei, o le sailia o se tau sala le lei, mai atu moto le Pasifika, ma o le wha moe foilia o le tau sala o Samoa le nei tau sanga, ia mai a hatu le nei tauvanga, ai o lo tu maulawa le pale o le tau sala le Pasifika, I lo tātou atunuu o Samoa, ina ia atua I le iwa o paia inga o le tau sala le Pasifika, e manu malo ai lo tātou atunuu. Ona o lea e tutusa tātou ma le atunuu o le atukuki, I paia inga talu ona amata le tauvanga o le tau sala, o le Pasifika I le tausanga I tasiva marufitu, le na amatalia e lo tātou atunuu. O loo whāwau peanga luenga māsani, ale matanga luenga o whaatuanga mawhainga whaiva, I le motu tele sa la whai, o le asia ina lea o no whanga whaasao, o nuu mawhioanga, e au whiai vai to umuli vai loa mapapapa lauli, ai mai sea whioanga I tu malo o whaasale li anga, o le ninga luenga, na au whiai le asia ina ma le au ina mai, o whaamtalanga I puna o le ngā taifale, e patina tonu lea I whaisua, o loo whaafhailele ina matausia, e a whioanga taitasi, mai se pepo whaamatalanga mai le tūlau o matanga luenga na whaailoa manino mai ai. O nei whaamatalanga nao ina mai, tā ua telelea mo whaamaumaunga masuesuenga a le matanga luenga, a wālawa tina ai o le ngatai whale o Samoa. Sa mawhaifoi o na ngā lue whaatasi le matanga luenga ma le awhioanga, wā sanga I le toitoina lea o le amu, ilo na ngatai whale, e pe o na iei le asolua, o na nawhilia I le vai aso nei. O nei ngā luenga, tā ua tele, a wā whawhi tauli, o loo a awhiai le sisi o manga, o le ngatai whale, ai misi ai o swinga ma ale o le tau. Se tautua le nā lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo iaso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo iaso a tai au se wha poponga ai ma wha tai tuai I le Wendy's Design mai funga lei mo le wha la e.